i-danger zone esime kuyo okanye enandaweni yobungozi esime kuyo yile yoba sithi abafuneki beqhawule iziqalekiso. Amen. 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 Phaa kowena usevuya akekho umuntu obekwasinisa phambi kwakho. Amen. Amen. Ngabaphilayo bodwa Amen. abantu basindiswayo. Amen. Nasekhaya akekho umuntu owayekhe wasindiswa. Amen. Ngabaphilayo bodwa. Amen. Nabona sinaso injalo. Nabona mama. Bayo. Ukhona abasindiswa kwenta. Akekho. Nabona Apho. abasindiswa kanye abantu abasindiswa. Hayi ngithetha ngaphambili. Abantu asengaba kuyo ngoku. Abantu besindiswa kudala. Abekho. Amen. Amen. Andinaye utamkhulu notamkhulu ametheni Owesindisiwe. anaye utata nodutheni Owesindisiwe. anaye nomalumo waye Owesindisiwe. ngisho nakulo mama akekho Amen. nakulo tata akekho. That means yebimelene nam ngoku uba mayibe ndimo thini ozonyathela isiqalelo isikhawu. Amen. Bonke abezayo bakhule besithi kwakusindisiwe ekhaya. Amen. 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 So sithi ngoba me phambi kwaba bakudala Amen. nakwabakhoyo nakwabezayo. Amen. Ndim nawe. Hallelujah. Amen. And ke ngoku noba na kowenu, let's say mama usista wakho sekonzweni uyabona. Njebe sekonzweni kulaa nkonzo akushunyelele nto mna ndishumayelayo. Amen. Umfundisi wakhe phaa mhlawumbi umile phaa uthi wemu Yesu. Amen. Wemu Yesu. What do you want? Amen. Amen. Eshumayela bile futhi. Amen. Andiwethi wemu Yesu. Amen. Hey, umfundisi bivuthi inkonzo namhlanje. Amen. Amen. Mose la mando fundi. Mano com seus pés, mano fundi. Uau, mulher! Amen. Vamos lá, mais